Ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah mơguah anai. Jing mông anai lĕ jing mơi dưm biă mơnit mông. Rai sa anai hăng tơlơi mơthưr kơ ană čar kơmar Dega ta lĕ dŏ čang rơmang. Lĕ dŏ rŭng răng hăng tơlơi pơđưng bơngăt amăng tơlơi hơdip grăp rơmông. Anŭn mĕt wa ah, ƀu djơ̆ riêng pơ sa pơ anih lŏn čar rơmngơ adih ôh, wơ̆t pơ Mi kơ tĕ mơ̆ hmâo tơlơi ƀlưng, wơ̆t pơ Thái hmâo tơlơi bơngăt mơ̆ kơ tơlơi hiư̆m pă bruă či truh pơ anăp. Yua anŭn tơlơi truh pơ anăp lĕ kơmơi kiăng ră ruai brơi kơ ană ƀuôn sang ta thâo abih bang kơ bruă ta hăng bruă arăng. Yua anŭn anai bruă ta hăng bruă arăng hiư̆m pă, hơnai ih ƀuh laih, tui arăng lĕ arăng. Yua mơ̆, jing Jrai Đê Bơhnar ta mơ̆, arăng lĕ Yuan. Ta yap arăng ñu, ñu ƀu djơ̆ phung djuai ta ôh. Yua anŭn ta yap ñu arăng. Yua anŭn ti ƀing ti ñu anŭn lĕ ih ƀuh laih. Ñu mă mơ̆ng thun 75 adih, ñu ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, kiăng trŭn pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng ñu thua laih. Pơ ră anai hiư̆m pă, či ƀơi tơlơi dưi, ti ñu kiăng mă, ră anai ñu kiăng tui ta. Yua ta lĕ ƀu hmâo tơlơi soh čar adih čar anai ôh. Ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Ta ƀu hmâo nao blah pơ Hà Nội, nao prai pơ adih pơ anai ôh. Ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn ta tŭ găl, tŭ ta pô Yuan biă đấu tranh. Pơ ƀing Yuan ñu pô lĕ ƀu hmâo tơlơi găl ôh. Tơdah ñu kiăng găl lĕ ti ñu blah kơ ñu kơnơ̆ng ñu tơlơi nao pơtuh pơphao. Anŭn tơ ñu dưi yơh, kiăng plih dăng khua ñu pô, djai dăng ñu pô dưi. Pơ kơ bruă hơdră, kơ tơlơi nao về nhân quyền, về tôn giáo lĕ ƀing đảng, ƀing kơnuk kơna Yuan anai hăng ƀing kơnuk kơna Yuan ta čơkă ngao, ñu hmâo tơlơi găl ôh. Tơlơi găl ta nhân quyền về tôn giáo, anai lĕ jing ană ƀuôn sang ta pô yơh tơlơi găl. Ih ƀuh hơnai, abih bang hơnai lĕ, ñu hrui kiăng pơmŭt kơ ană ƀuôn sang Dega ta kiăng mŭt mă tŭm thông tin ñu pơdah čar ta ngao. Ƀuh mơ̆ ñu pơdah ƀing Yuan ñu ƀiă đôč. Lu ană ƀuôn sang sa đôč ñu pơdah. Ană Dega ta sa đôč. Mơ̆ng đài Hoa Kỳ, ƀôdah đài Á Châu Tự Do, đài BBC, đài Chân Trời Mới, đài Úc Châu. Lu djăp tơlơi đài, tơlơi pơhing grăp hrơi. Ta ƀuh ñu pơdah đĭ ñu ƀă, ñu mă cơ hội ta anai yơh. Ñu dưi tŭm pơ anăp laih dơ̆ng kiăng arăng ta thế giới lăng. Arăng djru brơi tơ ñu. Khăp ƀu djơ̆ anŭn. Anŭn hơnai ta či pơƀut ană čar kơmar ta kiăng mŭt tơma hăng ñu lĕ sa. Laih dơ̆ng tơ hmâo lŏn rơngai tơlơi mơak lĕ ñu lĕ ih tơ lŏn ih mơi lŏn mơi. Ih wai lăng lŏn čar ih mơi wai lŏn čar mơi. Rơnŭk Thiệu Bảo Đại lơ̆m đưm ƀu hmâo phara lơ̆m ôh yơh tơ ƀuôn sang. Rơnŭk Hồ trŭn ta tơ anŭn mơ̆ ñu pơhiăp. Samơ̆ tơlơi anai lĕ abih bang, ayŏng adơi plơi pla brơi tơ ih thâo mưn, thâo răng, ta lu wơ̆t laih. Djăp phung djuai mơnuih, ling kah mơkŏn ta dŏ laih. Blung hlâo Prăng, tal dua Mi, tal dua Yuan, laih dơ̆ng Mi, ta dŏ abih yơh. Yuan Bắc, Yuan Nam ta dŏ, dua abih ta dŏ laih. Samơ̆ tŏ mơ̆ hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp, brơi abih bang ană čar kơmar Dega, wơ̆t dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ Việt Nam, wơ̆t dŏ pơ Thái, lu anih pơkŏn čar pơkŏn brơi ta pơmĭn kơ lĕ. Ta dŏ dơ̆ng hrơi dơ̆ng brơi blan dih yơh kah. Kơ bruă ta mă, bruă ta mă, bruă ta kơtai, ta yơh ƀôdah ta mă bruă kơtai arăng. Dơ̆ng brơi ta pơmĭn. Ră anai ih ƀuh. Lu tăm yơh lợi dụng Yuan lĕ đaŏ. Wơ̆t pơ Mi dih kar kaĭ mơi tŭm pơmŭt ayŏng adơi ƀu met wa ta tăm hiư̆m pă. Nao tơmŭt tơpul tŭ jum hăng tơlơi đaŏ. Jing tơlơi đaŏ hiư̆m pă, ñu lĕ anai mơnuih Tây Nguyên. Laih dơ̆ng anai yơh mơnuih pơala, pơ mơnuih čar ta mă, mă phung djuai ania. Ñu pơƀut pơ anăp anŭn dŏ anŭn hmâo 135 pô čar kiăng công nhận jing thâo krăn jing mơnuih arăng tŭ krăn. Laih dơ̆ng ñu yua hội đồng, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng ñu pơdŏng brơi jing bổ nhiệm đôč. Samơ̆ bruă ngă tơ ñu. Yua kơ ta lĕ ñu kiăng tŭm anŭn, ñu tŭm ană ƀuôn sang Dega ta lĕ tŭ pơ Mi dih, djă bruă ƀu hmâo mơ̆ng hệ thống thế giới, arăng chấp nhận arăng thâo, pô djă bruă. Samơ̆ ñu tŭm anŭn ƀu hmâo soh djơ̆, samơ̆ abih bang bruă ñu ngă ƀing ñu kơ ngă. Ta lĕ jing anŭn dŏ mơsĕ hăng Yuan yua bổ nhiệm đôč, Jrai ta lĕ miu đôč yơh. Met wa. Laih anŭn mơi mơthưr kơ ayŏng adơi, met wa khua mơduôn ƀuôn sang. Abih bang bruă ta ih ƀuh. Khă ta lĕ khua dih, ƀôdah khua anai, ƀing ih anăm tui. Hlâo ta ih tui, hlâo ih hmư̆, ih pơmĭn hlâo. Ñu mă bruă pơkhăt hlơi. Hlơi biă kơ ñu. Anŭn kah. Ta khŏm thâo yơh. Ta anăm ƀuh pô dih ôh, pô dih lĕ djă bruă djơ̆ ƀuôn sang, pô dih djơ̆ mơ̆. Rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk lu tơlơi rŭng, lu tơlơi găn, lu tơlơi prŏng tơdruă. Samơ̆ brơi abih bang bruă ta anăm rơnăč ôh. Tơlơi plư, mĕt wa. Hă dah tơ pơ Mi tŭ, ñu dưm đang ngă mục sư. Ta thâo mơ̆ sa čô mục sư djă dua čô khua. Ñu ƀu hmâo, hmâo mục sư sa bruă mục sư gơ̆. Samơ̆ anai kơ lĕ ƀuh bruă lŏn čar, đĭ čar ñu mơ̆. Lĕ mục sư ñu mơ̆. Hiư̆m pă lĕ tơmĭn tơmĭn. Yua dah tơlơi anŭn lĕ, ta thâo. Hơdră Yuan ñu dưm mơneč ngă, krah hơdră. Kiăng pơglưh abih bang ană ƀôn sang kiăng rơtui, anŭn mơ̆ng rơtui hơbĭt anŭn yơh pă. Ñu mơ̆ng anŭn ñu pơƀut pơƀut. Anŭn lĕ mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui mơi kiăng ră anai anŭn. Wơ̆t pơ Mi dih kâo pơhiăp mơ̆ ayŏng adơi mĕt wa ta pơ Mi dih. Ta kiăng hmâo tổng liên hội. Yuan ñu lĕ tổng liên hội ta lĕ kiăng hmâo phŭn akha sang jơnum phŭn kơ ta pô. Hơnai sang jơnum ta kơ ƀuh pơ mĕt wa khŏm dŏ pơ Mi ta lĕ hmâo laih. Pơ phŭn jơlan ia rô ñu ka hmâo. Hmâo ia hăng ta čroh, rô brơi kơ čah hmâo arăng, sang arăng, čar arăng sa đôč yơh. Riêng pô pơhiăp Ơi Adai, ih ƀuh yơh, pô pơhiăp Ơi Adai. Sŭt ƀan mơ̆ng Hà Nội mơ̆n. Yua kơ pơ ta hmâo laih sang jơnum ta ơi khua ƀing mĕt wa khŏm dŏ ta gum gôp prăk laih, hlâo dih. Blơi sang jơnum laih, sang jơnum ană čư̆, ih ƀuh. Sang jơnum prăk mĕt wa ta gum gôp prăk. Samơ̆ lĕ anih anŭn lĕ ƀu hmâo anŭn mă prăk, mơ̆ng pă anŭn mă hră mơ̆ng Hà Nội. Ih ƀuh. Jing prăk tơm arăng pia anai dih anŭn ñu tŏh pơ Hà Nội anŭn. Anŭn jing hăng Yuan mơ̆n mĕt wa. Pơ tŏ hăng Mi, yua kơ ta ƀu mă mơ̆ng Mi, tui Mi hmư̆ Mi lĕ, ƀu hmư̆ mơ̆ng Yuan dơ̆ng. Laih anŭn mơi dŏ ruă ruê ruă ƀôn sang. Anŭn tơlơi mơi pơhiăp abih bang bruă pơhiăp kơ lĕ. Djơ̆ kah, ƀôdah ka ƀu djơ̆ ôh. Dah ka ƀu djơ̆ ƀing ih bình luận gŭ. Dah ih hmâo mông, tui Facebook kâo ih hmâo ih yua. Tiếp kơ mơi, ruă ruê, hiư̆m pă lĕ. Kơ tơlơi krŭ, hiư̆m pă kơ bruă tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ lĕ, ñu khŏm hmâo phŭn akha. Yuan yua tổng liên hội ñu. Djăp thế giới anai kâo tui duah, tui mơi tui sem tui lăng. Hmâo sa lĕ yơh tổng liên hội arăng. Tổng liên hội, tui čar Lào ñu hmâo tổng liên hội, tui čar Lào mơ̆n. Campuchia ñu hmâo tổng liên hội Campuchia mơ̆n. Bất cứ tôn giáo ƀơi. Ñu hmâo. Anŭn kơ riêng ană Jrai pơ ta đặc biệt Yuan pia đặc biệt người dân Tây Nguyên bản địa ta hơnai lĕ ƀu hmâo ôh. Kơnơ̆ng nao mŭt mơ̆ng sang arăng. Anŭn yơh. Nao tŏh nao kơ ngăn arăng. Kiăng tơ kơ arăng. Ta pô tơmŭk phŭn khăp. Tơdah mơi ruă ruê tơ anŭn hiư̆m pă, ñu lĕ ƀuh ta ka hmâo lŏn čar ôh lah. Pơ tơ ta hmâo lŏn čar ta tơtưm hơdră anŭn kơ tui yua. Mông anai tơdah arăng ngă sang yang tơ ƀôn sang. Hơget ta krah hlâo. Mơ̆ ih ngă sang anŭn kơmeh ih drôm hlâo yang tơ ƀôn sang. Kơmeh hiăp phŭn. Pơ ƀing tôl ñu, ƀing pơnăng ñu, ƀing pơmăng ñu. Tui tơi. Ih ngă, mrô sa lĕ ih khŏm nao drôm tơmeh hlâo yơh. Bruă kơđi čar, bruă tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆ yơh, yơh, yơh. Ñu khŏm hmâo phŭn tơtŭl hlâo. Mơ̆ng ih ngă anŭn tăm hiư̆m pă lĕ. Pô pơhiăp Ơi Adai mơ̆ng pă ta mă. Tơlơi ta kiăng hmâo logo ta pô tăm. Ƀơi. Ta anăm mă ta phao lĕ ta rŏh hăng Yuan. Anăm brơi ôh ta tổng liên hội ta nao mŭt hăng Yuan. Hiam biă ih nao mŭt hăng Mi dih. Nao mŭt hăng Mi kơ Mi djru ta. Anŭn yơh. Hră mơsĕ hră xuất bản mơ̆ng Mi mơ̆n. Anăm mă ôh hră xuất bản mơ̆ng Hà Nội dŏ. Tơdah ih dŏ mă hră xuất bản mơ̆ng Hà Nội dŏ ta hăng Yuan Hà Nội dŏ tŭ sa đôč. Ƀu hmâo tŭ. Yua anŭn Yuan tŭ đĭ lĕ yua ta hrơi anai mơai tăm. Tăm năng pơ Mi dơ̆ng hmâo mơ̆n. Djă bruă pơ Hà Nội mơ̆n, nao dŏ pơ Mi dih. Ruă ruê tơlơi bruă hiam, tơlơi dơ̆ng dŏ pơ Mi dơ̆ng mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hiư̆m pă lĕ ta ƀuh. Ñu thâo tlaih. Ƀu tlaih. Lŏm ta ta dŏ pơñen, tơdah ta ƀuh hmâo lăng klă, tơlơi đaŏ. Đaŏ ƀu hmâo soh. Sa mơnuih, bruă mơnuih ngă soh yơh ƀôn sang. Anŭn brơi ta thâo răng. Anŭn mông anai hlâo mơčih mông bơni abih bang mĕt wa, khŏm dŏ ƀôn sang anih tơjĕ. Mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui, mơi mrô sa, kơ mơi mơtă, ruă ruê. Tơm mơi pơhiăp, tơm mơi yet lê, mơ̆ng hlâo tơm ôh, tơm pô video laih. Ih pơñen kơ lĕ tơlơi mơi pơhiăp anai hmâo mơ̆ hă, hrŏm pĭt djơ̆ pĭt. Lĕ hmư̆ lĕ tơlơi mơi pơhiăp anai kăl kah. Kơ tơlơi đaŏ, lĕ kơ bruă lŏn čar. Sa čô khua, sa čô pô, kiăng mă dua bruă čô khua, kăl mơ̆. Anŭn yơh anŭn sang. Anŭn tơlơi pơhiăp tlaih čun tơm anŭn, hmâo mơnit mông dơ̆ng, čun đung, tơlơi yet lê krăp rơmông, ană čar kơmar Dega dơ̆ng čar kơmar. Bruă lŏn čar, hăng tơlơi ană ƀôn sang. Bơni ƀôn sang khăp yơh.